Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja óilde 23 tarík March 2026. Onorár muúntun foóila cúrur máde Iran edde Israelor mazór dormiyanor máde Iranor torfóttun de asé ziyán Israelor de asé capability asé, híyanor de asé mariyaré hótom gorí diyé de, nissó nabud gorí félai diyé, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé fañssán foijjonto de asé Arkanor zobinor bútottun Mog bagi ókkol loiyaré de asé Bangladecór kessú manúic ókkol loiyaré mili baade Bangladecór hékule dhoilla dhoilla malamal ókkol, fiyañsor bosta ókkol, adar bosta ókkol fargarai bolla buli aró kucíc gorédde héndilla thaimor máde Bangladecór sorkaror torfóttun gereftar goijjé de, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore zin musolman ókkol asé, hítara de asé idor thaimor máde Mog bagi ókkolor torfóttun dhoilla dhoilla zagar máde de asé cek post ókkol bogoraiyaré musolman ókkolore de asé dóri dóri thiañ foicá ókkol gunari lodde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foóila cúrur máde Amerika, Israel miliyaré Iranoré de asé hótom gorí bolla buli aró din bodin kucíc ókkol gorér. Toi goto foóru de asé Amerikar torfóttun Iranoré de asé 48 gonta foijjonto de asé ultimatum diyé. Ultimatum diyé de hondilla héen óile ziyán niki Iranottún manúic ókkole dhoilla dhoilla zaga ókkolottún tel ókkol loi zaibolla buli aró kucíc goré de asé zaga híyanoré Iranor torfóttun bondó gorí diyé. Zaga híyanoré de asé hás gorí becá beci de asé Iranor torfóttun de asé bondó gorí zonor zoriya oinno oinno decór máde tel ókkol zai no fare ducmon ókkolor decór máde. Toi Amerikar matá de asé hóraf ói giyé, matá hóraf ónor zoriya de asé ultimatum diyé Iranoré 48 gonta. Toi ultimatum donor fore Israelor torfóttun, Amerikar torfóttun Iranoré de asé dobos gorí aró hamla solaiyé, kintu de asé Iranoré de asé ze zagar máde hamla solaiyé de asé, hé zagar máde de asé hóti gorí no fare hono halotor máde. Zagagín nuksan óileyo kintu de asé Iranor de asé malamal zin sompotti ókkol, boro boro mizail ókkol, bom ókkol banade zaga ókkol asé, hínor dháke foijjonto loi zai no fare. Zin niki Iranor máde bom ókkol, mizail ókkol banade zaga ókkol asé, hín de asé faáror tole meçir bútore Iranor de asé hono nuksan gorí no fare héen hoór. Toi de asé goto háliya Iranor torfóttun Israelor de asé boro gorí aró dobos gorí aró de asé hamla solaiyé, becá beci hamla solonor zoriya de asé beci boro gorí aró de asé Israelor máde dobos gorí hóti óiye. Toi endilla hóti de asé Israelor torfóttun hono halotor máde no. Goto háliya de asé Iranor torfóttun de asé Israeloré ze mizailín, ze boro boro de asé bom ókkol maijjé de asé, hínor zoriya Israelor máde becá beci hóti nuksan óiye de asé, ziba Netanyahu, Netanyahu asé, híte foijjonto rastar máde nili giyé taajjub óiyaré. Toi hás gorí de asé ehónor thaimor máde Iranoré de asé fura duniyaiye de asé powerful buli aró de asé mani loibolla buli aró kucíc gorér. Musolman dec zin asé hínor máde de asé musolman ókkole idoré de asé hóciré zahér goríbolla buli aró kucíc gorér. Zin Iranor musolman ókkol asé, tará de asé ducmon ókkoloré, zalem ókkoloré de asé hótom goríbolla buli aró din bodin kucíc mehenotor máde asé. Toi hás gorí de asé becá beci kúcir hóbor, cúde idor kúci no, toi de asé Iranor torfóttun kamiyab óiye de Israeloré de asé hóti gorí faijjé de híyanolla añárattún becá beci kúci ónsa. Ziba Yahudi asé hítarar torfóttun, Israelor torfóttun de asé zin musolman ókkol, Filistin, Gazzar musolman ókkoloré ar duniyar musolman ókkoloré dhoilla dhoilla zulum ottacár ókkol gorér. Alhamdulillah, Israel zin niki Yahudi ókkol asé hítarar hótom goríbolla Iranor torfóttun de asé din bodin kucíc mehenotor máde asé. Goto háliya ziba de asé boro gorí aró dobos gorí bom maijjé de asé, mizail maijjé de asé, híbar máde de asé Israelor main town ziyan asé, híyanor de asé nissó nabud gorí félaiye, híyan de asé saf clear de asé moidan boni giyói. Cúde de asé Filistinor Gazza ziyan asé, híyanor de asé Israelor torfóttun zendilla hótom moidan bana félaiye, héndilla gorí aró de asé Israelor main town ziyan asé, híyanor de asé Iranor torfóttun goto háliya mari aró de asé saf gorí de asé nissó nabud gorí félaiye. Becá beci Iranor musolman ókkololla, Iranor fous ókkololla de asé bekkúne Allar hañsé dua goríba buli acá gorí. Toi aró de asé Bormar hékultun de asé Bangladecór hékule fañssán foijjonto bot ókkol loiyaré, malamal ókkol, dhoilla dhoilla cis ókkol aníbolla buli aró kucíc gorédde. Héndilla manúic ókkoloré de asé Bangladecór sorkaror torfóttun bot só manúic só de asé dóri félaiye, ze manúic íne niki Mog bagi ókkol loiyaré de asé surka báfe sodori goríbolla buli aró kucíc gorédde asé. Manúic ínoré Bangladecór sorkaror torfóttun gereftar goijjé. Hás gorí din bodin de asé Arkanor Bormar hékultun hóraf hóraf cis ókkol Bangladecór hékule musolman decór máde de asé fargaraibólla buli aró Mog bagi ókkole din bodin kucíc ókkol gorér, manúic ókkol de asé didi. Toi hás gorí de asé Bangladecór sorkaror torfóttun border guardoré de asé becá beci hefazotor sáñte rakónor zoriya zin niki surka báfe, zin háram báfe mal ókkol, bot ókkol zaibolla kucíc goré de asé, tará de asé goilto no de, Bangladecór sorkaror torfóttun de asé tará de asé gereftar gorí féle. Toi hás gorí Bangladecór sorkaroré cúkuriya zanai, ziba Mog bagi ducmon bagi asé, híbar torfóttun zin surka báfe, háram báfe Bangladecór máde malamal ókkol, cis ókkol loi zaibolla buli aró kucíc goré de asé, hín loi zaito no de híyanolla buli aró. Toi hás gorí de asé aró Arkanor zobinor bútore en hócir idor thaimor máde musolman ókkoloré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun rasta rasta ze becá beci hom manúic ókkol Arkanor zobinot bocobac goré, rastar máde de asé blok ókkol ókkol diyaré, cek pus ókkol búa goráiyaré de asé, musolman ókkol ziín niki motor loiyaré, garí loiyaré aza gorédde manúic ókkol asé, tarár oli oli baade de asé, beca beci Mog bagi ókkolor torfóttun thiañ foicá ókkol gunári lor hoódde dahá zar. Endilla kúcir thaimor mazé, endilla musolmanor de asé, kúcir thaimor mazé de asé, Arkanor zobinor bútore zibá Mog bagi asé, tarár torfóttun de asé perecani ocánti donor zoriya Arkanor musolman ókkolottun de asé beca beci tokolif ói giyói, perecani ói giyói, hén hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé ziín Arkanor zobinor bútore Mog bagi ókkol asé, tará de asé musolman ókkolor dormore forok goríyaré zai zulum ottasar ókkol gorér, aró añárar maa boinindóre de asé, nojuwan maa boinindóre dóri dóri loi zai baade Mog bagi mazé training diya forer hén hoiyaré Mog bagi ókkolor torfóttun dhoilla dhoilla zagar mazé loi zaiyaré de asé hórafi ham ókkol gorér hén hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé aró ziín niki tura mura thiañ foicá wala manúic ókkol asé, taráre de asé Mog bagi ókkolor torfóttun dóri dóri loi zai maiddór ókkol gorí baade beca beci thiañ foicá ókkol dabi gorér hoódde dahá zar. Toi ze kessú manúic ókkol asé ar Mog bagi ókkolor sáñte zendilla kessú manúic ókkol asé, hín de asé beca beci cántir mazé asé Mog bagir héçagottún. Kiyólla hén hoilé taráre zodi honókkan musibot aiccé de óile, ziín oinno mozlum báiyain ókkol asé, ziín oinno manúic ókkol asé, taráre fidhor tuli di fare. Híyanolla bóliyaré ziín Mog bagir fúañti fúañti táke de manúic ókkol asé, te de asé tará cántir mazé asé buli hoiyaré de asé musolman ókkolore de asé buzí dibolla bóliyaré kucíc gorér. Toi hás gorí ziín gorib gunda manúic ókkol asé, tará beca beci Arkanor zobinor mazé ocánti perecanir sáñte de asé zobinor bútore nizor hókor mazé de asé zibon zabon gorér hén hoódde dahá zar. Toi aró de asé fura Rohingya kempottún, dhoilla dhoilla zagattún ulamaye keram ókkolor torfóttun, mozlum Rohingya koumor torfóttun de asé beca beci de asé Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyain, zibá niki añára Rohingya koumor freedom fighter asé, híballa bóliyaré beca beci dua gorér, ziín niki Arkanor zobinolla, Rohingya koumor hókolla, azadire de asé firai faibolla bóliyaré kucíc gorédde, ar Rohingya koumor azadilla bóliyaré ham gorédde, híyanolla bóliyaré hás gorí de asé sóiyi sóiyi gorí ze báiyain ARSAr báiyain dilla gorí ham gorédde asé, ze báiyain Arakan Rohingya Salvation Army dilla gorí ham goríbolla niyot goijjé de asé, tarár niyotore de asé Allaye kobul gorouk. Hás gorí de asé Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyaindolla bekkúne Allar hañsé dua goríba. Yaki ducmon ókkol loi, zalem ókkol loi fight gorér, lorai gorér, sar mettún de asé ducmon ókkolore Arkanor zobinottún hótom gorí félaibolla, Arkanor zobinottún de asé mitai félai faribolla de asé bekkúne Allar hañsé dua goríba. Te aró de asé Rohingya koumor zibá añárar amir Abu Ammar Jununi hafizahullah asé, híbare de asé ziyolhánattún hálas gorí dibolla, ziyolhánattún eri dibolla bóliyaré fura 40 lak Rohingya koumor fokkóttun Bangladecor sorkarore de asé request ókkol, onurót ókkol gorédde dahá zar, zibá Bangladecor zobinor mazé ehónor thaimor mazé noya sorkar aiccé, Mistar Tarikur Rohman, híbare de asé Rohingya koumor ulamaye keram ókkole, mastor ókkole, talibul elem ókkole de asé beca beci request gorér, Allah pake Bangladecor sorkaror dilor mazé hedayet diyaré, zibá Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla mehénnot gorí giyé lamba thaim foijjonto, híbare de asé ziyolhánattún, karagarattún de asé hálas gorí dibo buli añára acá gorí. Hás gorí de asé fura Rohingya koumor bútore zedukkún gurufor báiyain ókkol, partir báiyain ókkol asé, bekkúnore Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla, zendilla gorí Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyainde kucíc mehénnot gorér, héndilla oinno oinno partir báiyainde yó kucíc goríbo buli, Rohingya koumor azadilla mehénnot goríbo buli añára acá gorí. Allah pake zedún Rohingya koum ókkol asé, bekkúnore ettefak ettehad nosib formok. Fottí uggwá báiyaindóre mozlum koumor azadilla, Rohingya koumor hókolla, maa boinindóre zulum goijjíl de Arkanor zobinor mazé, masum ókkolore de asé doriyar soror mazé Mog bagir torfóttun drone hámla gorí ar de asé cóhid goijjíl de hínor bodola di faribolla de asé Allah pake fottí zonore de asé toufik nosib gorouk. Te añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.